Seta pini abang ke neliphan directly nangpu haihe seta indirectly pen nangkejong pulo tangte neliphansi nangkejonglo pu neli chechini peme. Athe pi apotlo pulote KSA president non kedo angbong atum madu ta ke school kakhuli ave, la neli an cholong. Te master si keklemlo tangho pulo tangte lake isi teachers a-society atum aphan kelangrem alam binong pulo. School kakhuli tong keme ma, mate Karbi Lo Charli Asong atum abang keklem thuni abang ke gunda, dadagiri, mane along tangka kerung dam, ha kopine koila ka-supply, kopine ka-supply kachonghu, ha thengpi ka-supply, lahai tong klem nangpo pulo ba alang min dam. To, nanglitum a-media through pen neli pachini kangtung lahelo, Rupsing Teron akehai nangli teacher aphan konat angle pensi nangli ka la-an kelangrem alam kaningje longpo ma labang rat aphan chepekeng nangji, lasi alangli laso abang diya chohangsi keme pusi nangli. School kakhuli ke kaheno ma, keme ma, Rupsing Teron akehai alangli clarification pitha. Pini Karbi Lo Charli Asong a-president atum jongsi school khuli theklo pulote me-olo pu tong kaningje nangji ma, ma henolo pulo kaningje nangpo. Seta alangli abang ke ka-insult ani aron ajat si alangsi klem thura. Kechengsi media abitung atum aphan neli nangchopha ateng pen nangtum dak neli school along nangpale thek apot nangtum aphan akero lapen kurvangthu pajirlo. Pen Karbi Anglong arat atum aphan sitame neli ahin pen neli labangso patumi dik Hamren along Vothatlangso LAC a-MLA Rupsing Teron akehai pen isi hini KSA aphan kipudam lapen jasemet pet la KSA a-leader atum school kakhuli aputhak aphansi lam kaningje aputhak apot neli lamthe isi hini alangphan lamthe kevoi kangtung do lapen alangphan sitame karju kangtung do, lasi Karbi Anglong arat atum aphan sitame labangso alam kachiniji aphan nangtum sitame labangso alamthe langdunpo pusi neli ahin pen ningthelo. Si neli jasemet pet labangso alamthe abang kipu kangtung lahelo. Kedamtang rong asar amei atum amei along Vothatlangso LAC a-MLA Rupsing Teron akehai alangli mei along ajahak alam kaningje abang ke alangliphan chelongle lapen labangso alam abang ke alangli rat angno abang ke diya chohang nangji pusi neli kamatha. Kachohang nangji alamthe abang ke lahelo. Alangli neliphan kopine personal direct le nangkipu kali seta KSA leader atum school kakhuli apot alangli kangnek choi. Halaso aputhak abang ke alangli lam kaningje abang ke klemkledet nangji apotlo. Lapen labangso along kiputhu abang lahelo. Inut a-KSA leader abang ke non ke nohok ta leledetlo amatsi, rat atum koidetlo amatsi non ke school si kangpulo. Lapen non ke lake master si keklemlo tangho pusi alangli si kipu. Te master si keklemlo tangho pulo tangte lake isi teachers a-society atum aphan kelangrem alam binong pen lake. Tamane ne keklemdun abang ke non ke kopilo, teachers klemdunlo pute ne ta la kirure akam si neli ta klemdun ronglo ma, laso a-line alangsi alangli ke ningje rong asonsi theklo. Si non ke alang ta master ansi klem ronglo tangho pulo tangte. Pini America adet along ason son teachers atum aphan helo first class citizen si kipi. Seta pini abang ke ilitum a-MLA abang kaningjethu abang ke teacher atum aphansi ka-insult asonsi alangli abang ke klem rong. Lasi pini labangso nanglitum a-media through pen neli pachini kangtung lahelo. Rupsing Teron akehai nangli teacher aphan konat angle pensi nangli ka la-an kelangrem alam kaningje longpo ma labang rat aphan chepekeng nangji, lasi alangli laso abang diya chohangsi keme pusi neli kipu. Alangli pulo KSA ta non ke do-olo amatsi KSA ta koyatlo. Apotsi inut abang ke non ke school khuli ronglo. Apotsi lake nohok ta lelelo. Laso KSA mujut ko-i pu anta alang lake ningje do. Labang ke jut jutje abang ke lake apor si thanpo. Lapen KSA aphan social guardian kipi ke bang rat atum si pibompo. Jut jutje ke mo lake apor si thanpo. Seta alangli laso kaningje abang ke lake pini jasemet pet teachers a-society aphan, teachers ahamphang aphan, thanbang atum aphan ka-insult binonglo pusi neli kipudamji abang ke lahelo. Lasi non abang ke alang langdam sena neli isi karju kangtung abang ke lahelo. Alang kaningje ateng ave langdam sena je school ansi khuli ronglo tangho pu. School kakhuli ke kaheno ma, keme ma, Rupsing Teron akehai alangli clarification pitha. Pini Karbi Lo Charli Asong a-president atum jongsi school khuli theklo pulote me-olo pu tong kaningje nangji ma, ma henolo pulo kaningje nangpo. Seta alangli abang ke ka-insult ani aron ajat si alangsi klem thuro. School kakhuli tong keme ma, mate Karbi Lo Charli Asong atum abang ke klem thuni abang ke gunda, dadagiri, mane along tangka kerung dam, ha kopine koila ka-supply, kopine ka-supply kachonghu, ha thengpi ka-supply, lahai tong klem nangpo pulo ba alang amen dam. Karbi Lo Charli Asong atum keklem nangji asai ke, Karbi alo charli, ariso ejang atum aphan kepacharli long laso avarsai, laso kepithek school kangpu ke, kemesen asai pusi, ke-ongdung arat atum neliphan nangpu. Seta pini abang ke neliphan directly nangpu haihe seta indirectly pen nangkejong pulo tangte, neliphansi nangkejonglo pu neli chechini peme. Athe pi pulo pulote, KSA president non kedo angbong atum madu ta ke school kakhuli ave, la neli anchot along kakhuli. Lapen chinitha Rupsing Teron akehai nangli. Labangso school arta avelang. 2019 si laso school ke matric ketok longchenglang. Lapen pini an laso adim pen ka-success ke nangli adon adon arju damoi la nelitum a-locality along. Ke-ongdung scooty higher secondary along kelongdun, humingkoi soselo laso school along. Pen kepass tang osomar atum higher secondary along non, kepass pen scooty kelongdun, laso school kakhuli heno ma. Rupsing Teron along laso aphan clear pitha. Pini labangso school ajoine pen, non netum along dak charlivek, nelitum than longvek, nelitum laso school pen pepass longvek osomar atum, banghini atum non Indian Army along sakori longlo. Inut abang non joining pu, longle chelang seta longle lo ta. Inut a-student first batch, Sarlongki Teron nelitum hem oso malo, laso school alongsi kacharlilo. Diphu Medical College along non doctor charlibomlo, laso school kakhuli heno pu he. Rupsing Teron laso aputhak apot clarification chipitha. Lasi pini alangphan kipu kangtung ke lahelo, nangli kamatha pame pen tong kaningje ma, ma hor araki pen tong nangli kaningje ma, kopine apot tong nangli kamatha keplengte apot tong nangli son ningjedet ma. Laso aputhak apot nangli clarification chipivek tha. Lake, laso apot jongsi nangli jongsi chiputhu thekthe, nangli jongsi chipachok ke pulo tangte, kethek kere atum, students society pen danglok, kethek kere atum nangliphan nangdiya un-e laso alam ke. Athe school aphan ka-insult ke madu ta moral right ave lake. Pini alangli ke West Karbi Anglong pen, Baithalangso pen kehai, inut a-MLA lo. Alang MLA masi alang medang masi chevang nangji. Labangso school kaparjap anlo ne kesung nelitum. Laso poisa ave, tangka ave, anut anut along pen netum akerap kachohang. Anut anut officer atum nelitum aphan bang aning kehang, ko-an ma bang nangkerapdun, nangpidun, lasi netum rung. Lake social isi organization apotsi netum ladak anut anut netum chohang dam pen bang nangkerap atum ta dolo. Seta pini an Rupsing Teron akehai laso school aphan ke nangkerapdun ke aphi alang lo school kakhuli apotsi alang abang ke amek nangkesodun, nangka-insult dun pulote lasonthot aning kaheno amonit ke neli theklongle lang. Pini alangsi vang nangji apotlo, nanglitum school khulilo melo. Pini laso school kakhuli ajok, laso school along non lo thanbom, thanbang atum bang 16 do. Neli inut kereng alogot, nelitum a-family kereng alogot, la bang 16 atum aphan netum, alanglitum aphan ta pareng pon avarsai kipi ponlo. La heno pu he, Rupsing Teron. Lake netum keklem chokche pu he. Pini government atum along ta scheme do, private school atum ta, on total atum ta job orientation kipi do latum apotsi government atum ta private school ta pareng nangji lapu anta alangtum along kachingvai alam ta do. Seta pini abang ke alang abang ke school kakhuli abangsi kangnek choi thula, kijutlo pusi kipu. Lasi lapuson amonit ke lake MLA kechoji a-right ta ave. Lapen kijutsi neli kipu kangtung lahelo. Alangli jongsi lapu-an akethek aret, lapu-an akiri